Assalamualaikum guys. Kita bertemu lagi. Ayah lo bayar senjauh nah. Kita sudah ada persediaan buat mukbang guys. Nah, yang berisik itu air kali guys. Dan di situ ada yang lagi betul tadi guys. Dan ada juga yang lagi ngarit. Nah itu bos kita tuh guys, lagi video juga tuh. Oek.